J'étais peinard. Je regardais passer les moutons de poussière du haut de mon tiroir. Je m'amusais avec une boîte d'allumettes allumée, des jours chouettes, des jours mal lunés. J'en ai vu passer des arrivées en trompette, des tout penauds mis au placard. Moi je restais fidèle au poste, posté comme un timbre, timbré comme un pote qui se retrouve saoul et seul le soir. J'étais tranquille, j'étais peinard. Il me restait plein d'encre, et ma bille roulait sa bosse sous les cocotiers des cartes postales. J'étais tranquille, j'étais peinard. Quand tout à coup, mon encrier sans crier gare bascule. Il se passe quelque chose. Je sens que ça remue. Chaussé de sa main, le regard livide, il me lève dans le vide et me fait tourner la boule de ses doigts boudinés, sans honte ni scrupule, il se met à me faire crier. Sur la page, mon bout crisse. J'essaye de faire un pas de côté, de me glisser dans la marge, mais je suis fermement tenu. Et ténu est l'espace qu'il me laisse pour respirer entre deux mots couchés. Sa transpiration goûte les courbes de mes traces. Et à force d'en faire, il me faut slalomer pour éviter les taches. Puis plus rien. Le rideau tombe. Encre et sueur sèche. Et me voilà de retour dans mes catacombes. Une semaine passe, puis deux. Je l'entends flirter quelques amoureuses. Et moi, c'est avec les oubliettes que je reprends heureux mon amourette. Puis un beau jour, pas comme les autres, je sens l'agitation dans l'appartement. Je risque un œil vers Lulu Berlu qui me sert de maître. Et de ses gestes saccadés coule une tension qui l'anime. Lui qui a pourtant le naturel si pépère. Je me fais un sang d'encre. Il porte une chemise de zouave et s'est coiffé. Quand quelqu'un sonne à la porte, il vire hystérique, marmonne des mots de façon frénétique, se regarde 5 fois dans le miroir pour remettre son col et souffler un peu de cette atmosphère électrique. Puis il se retourne et plante sa bille dans la mienne. Il fonce sur le tiroir, l'ouvre et me chope sans hésitation. Il me met dans la poche de sa chemise après avoir essayé celle du pantalon. Une odeur pas banale se dégage de son cou. Elle me rappelle un souvenir lointain. Oh, ça perlipopette, je crois qu'il s'est mis du parfum. Il part de chez lui accompagné d'une jolie voix, mais je ne l'entends presque pas emmitouflé dans son veston. On arrive quelque part, le bruit monte. Ça crie aux alentours. Puis soudain, silence. On s'assoit. Il fait au moins 40 000 degrés sous sa chemise. Je commence à baver outrageusement. Il se lève, et moi je crève. Sa veste tombe enfin. Moi une. Où je finis ses crayons. Il monte quelques marches et nous voici sous la lumière. De sa voix tremblotante, un chapelet de mots qui s'entrechoquent sans queue ni tête. Moi, flanqué dans sa redingote, j'aimerais bien avoir sa tête. Mais d'en bas, elle n'a pas l'air bien, mon pote. Puis, re-silence. La foule exulte. Je ne comprends rien. J'ai beau baver quelques béatitudes, on se jette sur moi pour me rabrouer ce refrain. Encore, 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 encore. Alors moi, j'essaye de balbutier que j'y suis pour rien, que je n'ai jamais rêvé du grand soir, que c'était à l'insu de mon plein gré, et que ce que je préfère, c'est le bruit des biscottes le matin. La foule ne veut rien savoir, ça troupe et me colle. Je suis heurté de façon ostentatoire. Je vois mon bouchon quitter le sol et les bras des gens s'agiter pour me faire un brancard. J'ai beau hurler que je ne suis qu'un stylo noir, j'ai l'impression d'être une divinité de l'acropole. Je finis par être projeté dans les airs, ma trajectoire s'affole, mon capuchon embrasse le macadam quand je me retourne et aperçois l'affiche. Putain, le con s'est mis en tête de faire du slam.